Dan Economic Watch ozordi, nou koz avek Biro Statistik Nasyonal lo prosen letap, la ki premye parti resansman nasyonal pour lannen 2022 in terminen. Gouvernman i ogmant frekans ki i met bann bonds lo marse pour permet manm piblik envestir avek pei. Nou met lalimyer lo Fon Pansyon Sesel ki'n entrodwir bann nouvo mezir pour li kapab zener plis larzan pour son fon. E Labank Devlopman Sesel i selebre 44 an son legzistans. Biro Nasyonal Statistik i termin premye parti resansman nasyonal ki i ti pe fer depi Vandredi le 22 Avril. Sa premye parti resansman in terminen Sanmdi pase. Ki bann defi ki Biro Statistik in remarke? Eski avek sa bann premye data in deza annan en tandans ki pe montre e ki prosen letap? Economic Watch ti rankontre Komisyoner Statistik. De zour avan ki resansman nasyonal i terminen, nou isi dan distrik Bel Air, kot sa ki nou apel anba Zanblon. En lazournen tre ansoleye, tre so, me nou sanse akoz nou annan sa kouvertir lo nou, sa lonbraz. Ozordi, nou pou vwar ki mannyer sa resansman pe ale, en legzersis ki pou pran 9 zour, 10 zour, e apre, bann zofisye kot Biro Statistik pou konmans ranmas bann lenformasyon. La nou a konnen bann data ki zot in ranmase, konbyen dimoun i annan Sesel, ki tandans ekonomik, tousala pou vin pli tar, nou pou swiv sa dan Economic Watch. Me la, ozordi, nou pou koz avek Komisyoner Resansman, Madanm Elena Butler Payet, ki pou donn nou en bilan lo sa legzersis, ki mannyer in ale ziska prezan. Madanm Butler Payet, mersi pour avek nou, mersi pour zwenn nou. Mon konnen i en letan tre okipe pour zot, zot pe anmas bann data, ensidswit, zis pour en bilan, pour catch up avek sa ki zot in anmase. Ki mannyer zot war keksoz pe ale, ki bann defi ki zot pe rankontre? Le 22, nou ganny en pti gin retar pour nou konmanse, akoz ou konnen parey premye zour, tou dimoun ankor pe rod son lipye pour debout lo la. Me letan nou'n demare, mon pou dir an zeneral, korperasyon piblik i la li. Mon krwar dir dan 95, 96% korperasyon nou pe ganny piblik. I toultan i annan en pti group ki pou donn nou difikilte, swa akoz zot pa anvi partisipe zot menm pour divers rezon. I kapab melanz. Ki bann rezon ki zot in mont avek? OK. Mon santi zot pa pou dir ou, en. Mon santi par lapant konversasyon anler, zot kapab melanz sa konman en legzersis politik, zot kapab krwar pour dir en legzersis politik, ki definitivman i pa en legzersis politik, si ou kapab dir. Dezyenmman, bann dimoun ki pa tro konpran akoz nou bann kestyon, annan serten kestyon ki nou pe demande, i en pe sansib. I en pe sansib. Be selman mon ti a kontan dir dimoun, sa bann kestyon la, i pa tro nou ki envante akoz nou anvi anmase. Nou'n pran kont bezwen diferan sekter. Nou pa anmas lenformasyon zis pour Biro Statistik, non. Nou, nou en zouti ki tou larestan sekter i servi. Ou bezwen lenformasyon pour fer ou sekter marse, pour fer ou polisi, pour fer ou planning, pour allocate ou resours, aporsyonn ou resours, ki tre pe, pour konnen ki mannyer pour servi li pli byen, ou bezwen lenformasyon, Biro Statistik i ed ou pour donn. E sa i pour pei. Pour pei. Pei an zeneral. Madanm Komiser, letan en dimoun i refize akoz sa bann data, sa bann lenformasyon i enportan, nou'n dir, i pour pei, pour ede tras direksyon pei. Me letan en dimoun i refize partisip dan resansman nasyonal, ki arive? OK, resansman i ganny gouvernen par en lalwa, sapit 25. I dir ou ladan de keksoz. Ou sipoze korpere avek en zofisye resansman, ou pa ganny drwa refize donn li lenformasyon e ou sipoze donn li akse. Sa de keksoz i en lofans si ou fer, ou refiz, pa donn akse, apre pa reponn kestyon. So, dan lepase, bann leksperyans ki nou'n gannyen, nou'n sey konvenk dimoun, ki en pti pe pli difisil, ki fer pa ti'n tro konpran, ouswa i pa oule sa enn dimoun vin interview li, nou'n akomode zot, byen, nou'n fer. Apre, i annan bann lenstans ki nou'n bezwen anmenn zofisye lapolis konpanny nou, bann dimoun ki en pti pe pli difisil. Normalman, apre sa letap, nou ti ganny konfirmasyon. I pa devret ariv koumsa. Nou pa le i ariv sa zistans, akoz nou anvoy plizyer zofisye avan ler nou involve lapolis. Me selman, ou konnen letan in sanze, dimoun in sanze, dimoun i pli okouran, dimoun Mon kapab dir annan ler menm pli arogan, en, pli adyese, koumsa. Ouswa annan ler dimoun i anvi challenge ou. Konpran? So, ki nou fer, nou pou rod sipor lapolis dan bann lenstans ki pli difisil. Nou pou rod sipor lapolis, and then les zot fer zot travay. Nou, nou bout se anmas lenformasyon pour gouvernman servi avek lezot partner servi. Tou sa ki bezwen servi lenformasyon. Sa i nou rol. Nou pa la pour vin lager ek dimoun, pour anmenn zot ankour. Me selman when push comes to shove, konpran, nou bezwen fer. Pour sa enn resansman nasyonal ki'n kouver tou le 27 distrik lo Mahé, Praslin, La Digue, Zil Pros e Elwanye, Biro Statistik in bezwen diviz sa bann distrik dan sa ki zot apel bann zone. Sa pour rezon lozistik, byensir, e pour fasilit sa legzersis. Bel Air, kot nou ete, par egzanp, i tonm dan sa ki zot in klasifye konman Santral 2. Santral 2 i enkli distrik Bel Air li menm, Saint Louis e Mont Fleuri. Now, anmezir ki zot bann zofisye i anmas bann lenformasyon, bann data, kontrerman avek dan lepase, sa fwa si zot pe fer li dan fason nimerik, sa bann data i ganny anvoye dan zot biro santral e zot konmans travay lo la. Mon konnen i tro boner pour donn en desizyon final lo la. I ankor annan kantite data ki pe antre e zot pou bezwen plis letan pour analize. Pour sa premye 8 zour, ki bann tandans ki zot pe remarke? Nou annan en gran lavantaz avek sa metod ki nou pe servi la. Nou annan en lot feature ki'n ganny azoute apard ki nou pe servi sa tablet pour anmas lenformasyon. Nou annan en sistenm ki montre nou ki pe arive lo teren. So, de lavantaz prensipal, enn, pour get ou kouvertir, ki kantite, ki distans ou'n arive, parski nou'n set bann target pour sak zour ki ou devret arive. So, i ed ou pour sirveye si ou pe zwenn ou target. Konpran? Apre nou regard nou bann zofisye, par egzanp, ou annan tan kantite pour fer, nou kapab alert zot si zot pe al tro dousman, keksoz koumsa. Sa en premye. Dezyenm lavantaz, se nou get kalite lenformasyon ki pe anmase. Ou konpran? I annan serten keksoz ki nou deza konnen, nou annan bann, nou, depi Zanvye ziska Desanm, nou anmas lenformasyon. Nou annan bann endikater ki deza la. Nou anmas li par lezot fason, oke? Prezan ou kapab konpare pour gete si i fer sans, si i pe balanse, si i konsistan. So, bann endikater ki nou pe veye, nou regarde konmsi si i apepre sa ki nou pe ekspekte. Si nou war i lwen laba, nou konnen ki keksoz pe al mal. En? So, sa i ed nou. So, pour le moman la, nou regard nou popilasyon li menm, son striktir. Oke, kantmenm nou pa ankor ganny tou bann sif, nou annan sa grafik avek piramid, ou konnen nou servi pour nou get striktir nou popilasyon. I deza donn zot en lide. I deza donn nou en lide, son laform. Mon kapab demann ou ki mannyer nou pe war keksoz la, byensir, en logmantasyon? Non, i konfirm laform, striktir ki nou pe ekspekte. Parey nou'n koze dan bann progranm avan, nou tou nou konnen pour dir popilasyon Sesel pe vyeyi. Oke? So, pli tar ler nou a ganny rezilta, nou kapab al en pe plis detay lo la, be selman, deza nou pe war sa laform, sa laform ki nou pe ekspekte. Ou konnen piramid isi anba, son laform i larz, nou konnen i zenn, be nou popilasyon, son laform i pa koumsa. Oke? So, deza nou pe war sa. En lot keksoz nou pe war, an regardan sa piramid, lafason ki nou'n plak nou lenformasyon ki nou pe gannyen deza, nou pou war ladiferans ant bann dimoun ki Seselwa, nou apel nationals, avek lakantite etranze ki annan dan nou pei. Sa osi nou pe sirveye, nou pe gete, akoz nou pe fer sir ki nou'n anmase tou dimoun ki etranze osi. So deza nou pe, ler ou pe superimpose, ou pe war lakantite Seselwa, avek ler popilasyon i annan etranze ladan avek ler napa. Oke, nou pe deza war sa. Ya. Nou'n anmas en pe kestyon pour Minister Lasante osi, nou pe regard vaksinasyon, COVID. Nou kapab, ki son lenpak, ki mannyer in, konmsi, at least, pa an detay, mon pa pe vin demann ou si ou'n vaksinen ouswa non, me petet lo nivo lakour, nou konnen ki kantite dimoun dan lakour ki pa ankor ganny vaksinen. I a ed zot pour zot fer zot bann stratezi en pe pli byen, en pe pli planifye. Oke, sa osi nou pe regarde. So, laform, apre nou, larestan detay, nou a ganny letan nou'n fini anmas lenformasyon. Sanmdi pase, donk, resansman nasyonal in devret terminen dapre sa 10 zour ki'n mete pour sa legzersis. Me eski tou lakour e tou dimoun in ganny kouver? Byensir non. I ankor annan lenformasyon pour kolekte akoz en legzersis konman en resansman nasyonal i konpleks e i devret presi. Prosen letap, donk, se ki la, Biro Statistik Nasyonal pou bezwen retourn lo teren pour kapte sa bann lakour e dimoun ki pa'n prezan letan zot ti pase e esey ankor enn fwa persyad bann ki pe refize partisipe, kapte zot e met zot lo radar nasyonal pour ki alafen dizour Sesel a ganny li en rezilta resansman nasyonal ki kredib e ki pei i kapab servi pour planifye tou sa ki i anvi fer alavenir. Madanm Butler Payet, mon dernyen kestyon. Byensir, le 30 Avril, liv resansman nasyonal pa fermen. I ankor annan louvraz pour zot fer. Ki prosen letap la? OK. La, mon kapab dir nou'n sot en pti pe apepre dan lanmwatye nou travay ver, ler nou ti devret ariv lanmwatye, nou'n arive sa target. Be letan nou pou'n fini, nou pou konnen pour dir i annan en pe dimoun ki nou pa pou'n kapab ranmase. Swa zot pa dan pei pour lemoman, zot absante pour nenport rezon. Nou bann zofisye pou kontinyen al lo teren pour ranmas sa bann pti bout, pti bout ki reste ki nou pa'n kapab kouver. Konmsi sa, the main census le 30, nou pou'n fini, nou ekspekte fini ranmas lamazorite lakaz. Par zour, nou kapab dir nou kouver ant 3500, 4000 lakour ki nou kouver dan en zour. So, letan nou fini, pou annan en pe ki nou'n manke, nou pou repase pour nou fer sir ki nou pa'n mank personn. Parey nou dir tou dimoun fodre ganny konte. Nou pa le kit personn deryer. Nou pou servi sa mwan Me pour nou fer sa dernyen pti louvraz, konman sa ki nou'n manke. Apre la, nou ava lo analiz, nou a konmans donn bann lenformasyon preliminer. Depoz sa bann data ki zot in anmase. A, me wi, me wi. Bann dimoun bezwen konpran pour dir sa bann kestyon ki nou pe demande la, i enportan. Akoz i pa pe sorti, nou pa pe devwal lenformasyon personnel dimoun lo en baz endividyel. Zot korpere avek nou. Mon ti a kontan dir en lot keksoz lo zafer defi, en. I annan bann dimoun nou pa akse ek zot lakour, i annan bann gran baro i fermen. Zot konnen resansman pe pase. Silvouple, donn nou akse. Donn nou akse avek sa bann landrwa. En? Annan ler nou tap laport, nou tap baro, dimoun i reste andan, pa sorti. Get zot pa, wi, sa bann lenformasyon, swa direkteman, swa endirekteman, i afekte zot lavi. Akoz lenformasyon dimoun, gouvernman i anmase pour byennet popilasyon, pour fer desizyon. OK? Savedir, si nou'n mal kalkile, akoz nou napa lenformasyon, nou kapab met nou resours kot pa bezwen. Vwala, vwala, vwala. Madanm Komiser Resansman, mersi bokou. Bon kouraz, i ankor annan louvraz pour zot fer. E ou ki pa'n partisip dan resansman, fer ou ganny konte akoz sa bann lenformasyon parey Madanm Butler Payet in dir, i enportan pour formil direksyon ki pei pou pran pour sa 5 an, pour sa 10 an, pour sa bann letan ki pou vini. E tou desizyon ki pou ganny pran pou baze lo sa bann data e sa bann desizyon pou konsern ou, pou konsern mwan, pou konsern nou tou. Donk, fer sir ou ganny konte e nou dan Economic Watch, dan nou bann progranm ki swiv, nou pou depouy sa bann data ki Biro Statistik in kolekte. E nou ava met ou azour avek sa bann lenformasyon. Gouvernman in anonse ki i pe al ogmant frekans ki in met bann bonds lo marse lokal. Bonds i en lenstriman lenvestisman ki gouvernman i servi pour ogmant son reveni. Treasury bonds e Treasury bills i bann lenstriman ki gouvernman i servi pour anmas reveni pour finans son depans. I sa ki nou apel securities ki ganny mete lo marse avek diferan lenvestiser lokal anba serten term e kondisyon. En biznes, en marsan oubyen endividi i kapab aste sa bann bond e fer en lenvestisman. La ki nou pe entrodwir nouvo, nou pe increase frequency of treasury bonds issuance. Treasury bonds, lontan ti rar, gouvernman ti servi konman en lenstriman, me la nou pe esey fer li quarterly. Ki nou pe esey fer, nou pe esey redwir rollover risk ki ganny asosye ek treasury bills. Ki si sa, treasury bills i kourt term, parey mon ti dir ou. Savedir nou donn ou opsyon 91 zour, 182 zour ek 365 zour. Si i matir dan 91 zour, i vin lo nou gouvernman, nou bezwen re-issue treasury bills pour repey sa ki pe matir anmezir. Alor nou pa ankor ganny letan pour nou save sa kantite larzan pour repeye. Prezan nou dan en sitiasyon kot nou kontinyen issue treasury bills, treasury bills. Me pour nou esey redwir sa risk lo nou gouvernman, nou pe entrodwir plis treasury bonds. Li ki an matirite pli lonterm, parey mon'n dir, 3 an, 5 an, 7 an. Savedir, ou esper dan 3 an gouvernman pou ganny ase letan pour nou anmas larzan pour kapab repey nou bann lenvestiser, ki nou pa bezwen re-end up, konmsi parey dimoun i kontan dir, fouy en trou pour bous en trou. Konmsi pour nou Ou annan en det la, ou bezwen pran en lot det pour kouver sa det. Be ler i lonterm, ou ganny letan pour anmase, kouver, kouver anmezir. Apre, ou smoothen ou profile, ou pa bezwen dan sitiasyon. Sa bann term finansyel i fer li sanble konplike ou perdi dan sa prosesis lenvestisman. Me an realite, tou i tre senp. An gro, letan ou aste en treasury bond oubyen bill, i permet ou fer en lenvestisman avek gouvernman pour en peryod letan. Dan sa prosesis, ou larzan i ganny lock, i ganny fermen, setadir ou napa drwa touse, e ariv sa peryod letan, ou larzan i matir, ou ganny sa sonm ki ou'n envestir ansanm avek son lentere pour sa peryod anba ki ou'n envestir. Osi senp ki sa, i ouver pour tou dimoun ki annan sa kapital. Sel keksoz ki demande se ki ou reste Sesel. Gouvernman i konnen kantite larzan i pou bezwen, nou al lo marse, Labank Santral pou pibliye, nou pibliye kantite sekirite nou pe al ofer dan marse. Lapiblik i konnen kantite sekirite nou pe al ofer. Prezan sekirite i vin ek en lentere ki nou pey ou. Nou pey ou en lentere pour pret nou sa larzan. I vin parey ou met ou larzan labank, ou met ou larzan, ou ganny lentere lo la. Be sa osi i mars preski parey, ou ganny lentere lo larzan ki ou pret gouvernman. Try and convince me pour mon pa al labank pour mon vin kot zot. Nou pa pe pran biznes ek labank si ou met li koumsa. Sa i en fasilite ki nou pou ofer ou en lentere pou pli bon ki lentere ki labank. Selman diferans ek labank, ou larzan i dan labank, ou kapab ganny, ou kapab ale tir larzan mannyer ou anvi. Tandis ek gouvernman, si ou pret nou larzan, ou larzan pe al ganny lock pour sa, fer krwar ou'n envestir dan en treasury bills 91 zour. Pour 91 zour, ou pa annan drwa tous sa larzan. Ziska ler i matir la, gouvernman i rann ou sa larzan ki ou ti'n envestir ek son lentere. I rann mwan sa larzan ansanm avek son lentere. Pour treasury bills ki fer li, li ganny vann a en pri pli bon marse. Fer krwar ou dir ou anvi met 10 milyon roupi. 10 milyon roupi, ou donn nou ki pri ou anvi aste sa treasury bills. Prezan 10 milyon roupi ou kapab vann, aste li pli bon marse. Usually treasury bills nou vann li pli bon marse ki son valer i ete. Son face value i 10 milyon roupi, be selman ou kapab aste li pour apepre 9 milyon, 9.9 e kek milyon ki sa bout i vin ou lentere, ou lentere i konte konman ti bout. Prezan ou ler ou pou pey nou, ou pa pou pey nou 10 milyon, ou pey nou sa 9.9. Prezan nou ler nou rann, nou rann ou 10 milyon. Prezan ou ganny sa 100 mil dan ou pos konman sa lentere. Is it en mwayen lenvestisman koni lokalman, swa zis serten kalite dimoun ki konn sa debousman? I en lenvestisman koni, sirtou parmi bann biznesmenn, labank, i popiler parmi kekfwa bann kous popilasyon pli a, zot pa tant pou enterese ladan, akoz labank pli fasil pour zot. Apre labank, ou kapab repran ou larzan, tandis ek gouvernman ou pe al lock sa larzan. Me si ou en endividi ki annan en bon sonm larzan, this is the way to go, konmsi fasil pour ou. Ou konnen ou pa pe al servi sa larzan dan prosen 1 an, 3 an, ou kapab met li konman, i ganny lock konmsi, met li konman, ou met li dan en lock. So what would you advise to potential investors? This is a secured form of investment. Mon pou advise zot envestir akoz gouvernman parey treasury bonds ki ganny fer li, vi ki lonterm, nou bezwen laprouvasyon Prezidan. Prezidan i donn nou laprouvasyon e sa i ganny gazete. Ler en keksoz i ganny gazete, savedir drwa gouvernman pour nou oblize repey ou larzan. Dan okenn sirkonstans, Irrespective kwa ki arive. Ki arive, nou pou repey ou larzan. Ou pa bezwen, menm si lekonomi i pa bon, nou pou fer en fason, gouvernman pou fer sir ou reganny ou larzan ki ou ti'n envestir ek ou lentere. Fon Pansyon Sesel in entrodwir plizyer mezir pour ed li ranmas plis fon pour li kapab pey en pansyon bann dimoun ki'n fer kontribisyon pour en serten laz. Sa i enkli ogmant laz pansyon li menm e ogmant poursantaz kontribisyon ki anplwaye e anplwayer in fer. Dan progranm, nou met Fon Pansyon anba lalimyer pour reponn kestyon ki ou'n adres avek Economic Watch. Fon Pansyon Sesel in bokou dan laktyalite tou dernyerman. Sa se akoz i pe entrodwir bann nouvo mezir, formil pour li kapab zener plis kapital pour kit son latet par lao delo. Dapre bann letid e pronostik, si sa fon pa rod lezot mwayen alternativ kolekte reveni pour son rezerv, i annan gran posibilite ki ariv lannen 2034, i pou'n fini manz dan tou son rezerv. An se moman, sa fon i anmas son larzan atraver kontribisyon ki anplwaye e anplwayer i fer, e osi lo bann lenvestisman ki i fer dan bann proze. Kan nou regard li a ler aktyel, vre, par egzanp, letan nou regard fon pansyon, in konmans fer en defisit. En defisit lo kote koleksyon ki pe kolekte lo kontribisyon ki dimoun i fer letan i pe travay. Apre, depans ki i fer letan i pe pey bann pansyoner. So, lannen pase, i ti pe fer apepre 4 milyon defisit par mwayenn, an Desanm ti 4 milyon. Me selman letan ou regarde by Zanvye, sa in vin signifikan, ki'n vin 6 milyon. Savedir i konmans manz son rezerv. E sa letan ou regarde en senaryo koumsa, bann actuary, ki bann, nou kapab apel zot bann dokter ki regard fon pansyon, bann analiz ki zot fer, zot vwar ki sa i pa soutenab. Zot ti fer enn an 2019, ki zot ti, letan zot ti konplet sa, zot ti dir nou ki ou pou bezwen ogmant laz retret e osi, secondly, ou pou bezwen ogmant kontribisyon, the rate ki ou fer travayer avek anplwayer. Popilasyon Sesel pa zenn ditou, okontrer, i pe vyeyi, bokou menm. E sa pe konmans vin en kastet pour bann ki fer desizyon e planifye lavenir pei. Dapre bann prozeksyon fer par Biro Statistik Nasyonal, depi dernyen resansman, popilasyon Sesel, dan bracket laz 65 an e par lao, pou triple, savedir pou agrandi trwa fwa plis ver lannen 2040. Resansman 2022 ki pe fer la aktyelman, i riske donn bann sif pli enkyetan. Eski pei, donk, pou kapab soutenir sa pwa ki vyeyisman son popilasyon i anmenn avek li? Presyon pe vini, se akoz nou demografi, nou popilasyon. Letan ou regarde ozordi, nou popilasyon, nou annan nou apepre 11 a 13% nou popilasyon ki par lao 60 an. Me letan ou regarde, sa sif pou sanze significantly ankor dan 10 an, ankor dan 12 an. E i pou vin apepre 19 a 20%. E sa i met en presyon total lo fon pansyon e Lazans Proteksyon Sosyal lo benefis retret. Akoz mon dir sa? Par egzanp, letan ou regard Lazans Proteksyon Sosyal, ou annan ou apepre 9000 endividi ki kalifye pour zot ganny zot benefis retret kot Lazans Proteksyon Sosyal. Ozordi nou pe donn zot 7750. Bokou sa bann dimoun zot dir ou koumsa, sa larzan pa ase. 7750. Me letan ou regarde, si gouvernman pou kapab ogmante, i pou annan en presyon enorm akoz letan ou'n fini donn zot sa larzan, sa larzan i bezwen reste avek zot, ou pa kapab retire. I en benefis ki ou'n mete. Me selman letan ou regarde ki kantite dimoun ki kapab benefisye ankor dan 10 an, sa pou increase significantly. Letan ou regarde sif, i pou sorti 9000, i pou ariv dan 13,000, dan 14,000 dimoun par lao 60 an. So, ou pou vwar ki ou pou bezwen dan ou bidze, ou bezwen kapab forecast en pe bokou plis. Letan ou regard fon pansyon, fon pansyon ozordi pe pey 44 milyon par mwan. Letan ou regarde apepre 500 milyon, 500, 525 milyon par lannen. Me sepandan, ankor dan 10 an, ankor dan 12 an, sa sif pou significantly increase, pou ariv, si nou pa fer nanryen ozordi, pou ariv 1.5 bilyon roupi. I pou bezwen vwar. Deza la ou konstat en dezekilib ant lakantite dimoun ki pe vin pli aze e antre lo pansyon e lakantite reveni ki annan pour pey sa pansyon. Petet la ou a pe demande ki pou pozisyon Lazans Proteksyon Sosyal. Li, i annan en pti pe plis lavantaz akoz se gouvernman ki pey sa pansyon. Gouvernman i touzour kapab fer provizyon, avek bokou pwen denterogasyon byensir, dan son bidze. Fon pansyon, li, i depan lo son lenvestisman dan bann proze e kontribisyon anplwaye, anplwayer pour kolekte son larzan. Now, lo kote fon pansyon, bann aksyonner, bann shareholder, se manm piblik zot menm zot. OK. Nou park sa en pti moman la. Eski sa de formil ki zot pe travay lo la, fer bann lakonpannyen, anplwaye kontribye en pe plis, ogmant laz, eski i sel formil ki zot kapab mont avek? Eski zot menm zot pa'n vwar pour dir, avek tou dimoun, tou ki pe kontribye dan fon pansyon, eski napa kek malzerans, napa kek, there was no foresightedness ki nou ti pou ariv lo sa nivo? Kekfwa letan ou regard li lo kote, par egzanp, fon pansyon i ganny son mazorite son reveni i kolekte dan kontribisyon ki travayer i fer avek anplwayer, enn son reveni, e en lot i kolekte lo kote son bann asset ki annan, son return ki i fer. Fon pansyon, letan ou regard li, pandan sa dernyen 3 an, on average, in fer 7, 8, 6% return. So, letan ou regarde, in fer an mwayenn en bon return pour li kapab soutenir son rezerv ki annan. So, an mwayenn ou vwar ki sa i arive. Letan ou regard son depans administrasyon, en paramet ki nou servi se lo sak dimoun ki pe kontribye, depans i sipoze apepre 1000 roupi dan administrasyon. Ou kapab regard li, ki ou kapab fer. So, nou regarde sa bann barometer, sa bann paramet nou servi as Board of Trustees pour nou regarde si fon pansyon, letan ou regard li, i pe kapab meet son bann target. Me i pa zis lo kote fon pansyon, nou bezwen regard li beyond fon pansyon. I vre petet ki pa tou dimoun ki pe travay Sesel ki pe kontribye dan fon pansyon. E petet se la osi rezon akoz trou dan sa fon in agrandi. I annan sa group ki nou apel informal sector, bann dimoun ki pe travay, me ki zot pa anrezistre. Ozordi, ou annan en bon group dimoun ki dan informal sector, par egzanp, ou bann taxi pirat, bann zenn endividi ki, letan ou regarde, zot pa pe kontribye nanryen dan fon pansyon. Ouswa lezot informal sector ki zot al fer zournen kot bann endividi, kot bann lakaz, ouswa dan, lo laferm, and so on. Me letan ou regarde, nou bezwen travay avek sa group popilasyon pour zot fer sir ki i annan en kontribisyon ki zot fer. Ou annan ou bann dimoun kekfwa ki lo sibstans, ki zot osi, letan ou regarde, i annan en bon group zot ki nou bezwen met zot dan sa formal employment. Travay avek zot, travay avek bann anplwayer, met zot dan formal employment. Lo en lot kote osi, letan ou regard lenvestisman lo kote Sesel. Ozordi, fon pansyon, i annan en bon pe son bann lenvestisman ti dan real estate. Dan real estate ozordi, letan ou regarde, eski lonterm nou pou kapab soutenir sa bann real estate investment? Akoz mon dir sa, letan ou regarde se gouvernman, letan ou regard fon pansyon, i lwe en bon pe son bann building avek gouvernman. Gouvernman pe travay pour fer son prop building. Sa lefe ki sa ki pou annan lo fon pansyon, sa osi bann analiz ki fon pansyon i bezwen kontinyelman fer, travay avek gouvernman. Me vre, kekfwa, i ava ed bann lezot sekter prive, i ava redwir rent dan Victoria. Akoz letan ou regarde rent, kekfwa, bokou biznes pa pe kapab vin dan Victoria pour zot donn zot servis. akoz kekfwa rent i tre o. Napa okenn dout ki Fon Pansyon pou bezwen rod fason anmenn plis larzan dan son lakes. Nou dir plis lenvestisman. Sa i lozik. Dan lemonn finansye e biznes, i annan sa adaz ki dir bann gro risk ki en antite, lorganizasyon e menm gouvernman i pran, i anmenn pli gro rannman. High risk, high return. Sa i normal. Me ki kantite opsyon ki annan Sesel a ler aktyel pour bann gro lenvestisman e ki kantite lapeti ki Fon Pansyon i annan pour pran sa bann gro risk? Zisteman, parey mon ti pe dir, Fon Pansyon in konsantre plis dan limobilye dan lepase pour son bann envestisman, in pran preski tou son dizef, in met dan menm pannyen. Eski zot pa ti devret, la kot ankor mon dir foresightedness, revwar bann lezot landrwa kot zot ti kapab fer en lenvestisman bokou pli mazer pour zot reveni monte? E Fon Pansyon in vwar li akoz dan son stratezi in vwar ki on average, kekfwa letan ou regard son bann asset, i 55 poursan, letan ti konmanse kekfwa 2 an, 3 an, 4 an pase, 55 poursan. Me dan son stratezi, nou'n vwar ki son portfolio i bezwen kapab redwir lo kote real estate e met bann lezot sekter. Me letan ou regarde ki opsyon ki available Sesel, dan Sesel. Ou annan opsyon dan treasury bond, dan treasury bill, ouswa ou annan bann opsyon lo kote aste shares. I annan dan SACOS, i annan dan SEBRU, e de lannen pase, Fon Pansyon in aste shares dan Cable and Wireless. So, sa i en pe son diversifikasyon ki ti pe fer dan son portfolio, se fer sir ki annan en bon bout larzan, par egzanp, dan kote shareholding. En lot opsyon ki nou'n mansyonnen, ki nou'n analiz en pe, se ki mannyer nou al en pe plis enternasyonal, akoz si par egzanp lokal i pa pe donn ou sa bon avenue pour kapab invest, napa loportinite, apard ki ou pou fer building, be ki kalite opsyon ki ou pou ale enternasyonal. So, nou'n ale, nou'n konmanse, i tre ba, selman lo kote stocks, buy bann stock. Nou konnen Seselwa, parey ou dir, ki zot bann shareholder dan Fon Pansyon. Si demen zot tande Fon Pansyon in al purchase asset an deor Sesel, ki rasyonal zot pou annan lo la? Menm si ou revwar ki investment, loportinite i la pour ganny en pe plis return lo sa lenvestisman. Enn bann opsyon petet ki Sesel e gouvernman i kapab pran pour ede depay en pe sa sitiasyon, se kree bann lantrepriz kot i annan partenarya sekter piblik e sekter prive, public-private partnership. Letan ou regarde avek presyon lekonomi ozordi, ki gouvernman pa pou kapab, i annan en bon pe bann lenvestisman ki pa pou kapab fer. E ki mannyer ou envit private sector, e private sector ou kapab envit Fon Pansyon pour zot kapab invest dan sa bann gro proze ki pou anmenn bokou return pour Sesel, me anmenmtan ou gouvernman pa pe kapab invest ladan. So, sa i en pe bann travay ki nou pe fer pour nou kapab find lekel sa bann proze. E kapab met devan Fon Pansyon, i kapab through en PPP, i kapab through en joint venture avek en private sector ek Fon Pansyon, ki gouvernman osi kapab own shares ladan, par egzanp, CCCA, the Cold Storage Project, ki Fon Pansyon osi in invest ladan, e ki endividi Seselwa in invest ladan. So, tousala ou vwar ki nou bezwen fer sir ki nou analiz li dan tou son konteks. E aktyelman, sa menm sa ki sa lannen, sa actuary i pou fer ankor en assessment pour fer sir ki, OK, gouvernman ek Fon Pansyon, si board i deside pour pran sa ki propozisyon ki gouvernman in met devan li pour ogmante par 3 poursan, ki son lenpak ki ete sa lo kote reveni e sitiasyon aktyel, akoz par egzanp letan i ti fer 2019, ti napa COVID, i pa ti pe ekspekte. E parey ou konnen, 2020, Fon pansyon in donn en rediksyon dan rent. E sa in afekte son return osi lo kote koleksyon ki i kolekte dan rent. So, i bezwen fer sa analiz sa lannen pour vwar ki mannyer fon pansyon i ete a ler aktyel. Now, etan done piblik, travayer ki pe kontribye apard sa sekter enformel, ki ou dir mwan zot bezwen tap into, get zot en pti pe pour fer kontribisyon. The shareholder, bann aksyonner fon pansyon, se piblik an zeneral. Eski i annan sa dyalog avek manm piblik, letan fon pansyon, dizon, i deside envestir dan tel, tel, tel proze, akoz apre tou, la se mon larzan ki ou pe pran pour envestir dan tel, tel proze? Dan dernyen 2 an, kekfwa, i ti en pe difisil, mon kapab dir, akoz sitiasyon COVID. Me selman, ki nou'n fer, par egzanp, ledikasyon, awareness, nou'n fer tou kou through virtually. Par egzanp, dan sa dernyen 2 mwan, nou'n fer bann virtual meeting avek diferan group popilasyon. Me selman nou konnen pa tou dimoun ki annan fasilite. Me selman pre-COVID ki nou ti fer, nou ti fer en AGM ki nou apel li, ki nou ti envit bann endividi, ICCS, ki nou ti prezant zot, par egzanp, rapor ki fon pansyon ti pe fer avek Labank Mondyal, rapor sa actuary, nou ti prezant zot. Apre, kekfwa bann prosen proze ki nou ti pe al travay lo la. So, sa in ganny fer, me selman mon konnen ki avek sitiasyon COVID, kekfwa, nou pa'n fer li lo sa splander parey nou'n fer dan lepase. Me selman, definitivman, en keksoz ki nou fer, spesyalman apre ki nou kont fon pansyon in fini ganny odite, i ganny prezante through AGM, parey en lakonpannyen, ou kapab dir, avek son bann aksyonner ki nou envit bann endividi. Nou prezant kont e apre annan diferan bann prezantasyon. Donn zot en ekspektasyon ki bann proze ouswa bann investment ki fon pansyon pe al fer dan sa lannen ouswa medium term. So, i ganny fer li. Me sa, se lekel ki pli dan mal? Fon pansyon, Lazans Proteksyon Sosyal? Non, letan ou regarde, pour mwan, mon kapab dir ki letan ou Lazans i ganny proteksyon gouvernman. I ganny, i la li. Konmsi any increase ki arive, gouvernman i bezwen kapab mete dan son bidze. E sa i ganny dan son appropriation bill. Me tandis ki fon pansyon, li i bezwen eat dan son rezerv. Manz dan son rezerv, e si son rezerv i depleted, e sa actually, in vwar ki si pa fer nanryen ozordi, by 2034, tou son rezerv pou'n fini. By 2034, si ou pa fer nanryen ozordi. So, i dan en sitiasyon ki vreman alarming pour fon pansyon. Akoz li pa pe ganny larzan dan fon pansyon, li pa pe ganny larzan dan gouvernman, kot gouvernman. So, gouvernman, si i pa fer nanryen, en pe aksyon lo kote rekomandasyon ki pe sorti lo fon, kot Board of Trustees e an menm tan lo kote actuarial assessment, by 2034, i bezwen mazinen pour li kapab donn en bidze fon pansyon. Si pa pe fer nanryen ozordi. So, definitivman ou travay, ou pa travay pour regard ki pe arive 2023, 2024, 2025. Fon pansyon, li, letan i pe fer son prozeksyon, i regard li ki pe arive dan long term. Ki kantite depans ki pou bezwen depanse dan 2030, 2034. Akoz i bezwen regard sitiasyon demografi ozordi e estimasyon ki pou arive dan sa prosen 15 an. Sa dimoun ki'n travay, ou leksplikasyon tre kler, thank you very much. Sa dimoun ki'n travay, li pou dir ou, pou dir, be mwan mon'n travay tou sa letan. Mon'n ariv 63 an, mon le mon pansyon, mon'n fatige, mon nepli kapab, mon pa kapab esper ankor 65 an, I don't care si i annan, si napa, ensidswit. Mwan, mon'n travay, mon'n kontribye, mon bezwen mon pansyon. What do you have to say? Sanmenm sa ki nou pe travay lo en striktir ki nou konnen ki, letan ou regard sitiasyon Sesel, i annan dimoun in konmans travay laz 17 an, 18 an. Nou regard, all due respect our teachers, nurses, ki zot in konmans travay a en laz vreman zenn, letan ou regarde. Vre, letan ou regard zot pou ariv 60 an, zot in fatige. Me striktir ki nou pe met an plas, ki nou dir ki ou kapab retire depi 60 an, me selman ou pansyon ki ou pou gannyen, i pa pou parey si ou retire 65 an. So, i annan sa bann opsyon ki nou pe met devan, ki nou pe travay actually avek Fon Pansyon, ki kantite poursantaz sa pansyon i gannyen si i deside a laz 60 an arete, konpare si i aret a laz 65 an. So, sa i enn de bann opsyon ki nou pou met lo latab osi, ki definitivman nou realize ki i annan dimoun ki fwa still pa pou anvi retire 65 an, i anvi retire earlier. Labank Devlopman Sesel i selebre en gro laniverser. 44 an pase, DBS ti formen pour ede dan devlopman ekonomik pei. Pour 44 an, DBS in en labank ki'n o sant sikse ekonomik Sesel. Pour Economic Watch, zournalis Patrick Muirhead ti pas en lazournen kot sa labank pour rode kwa ki pous sa labank e son staff pour ariv pli o ankor. A new dawn is breaking at DBS, but as the clock strikes 6 on a Monday morning, it's just another day for the bank's early birds, housekeepers Clarence and Micheline. Micheline pou ouver ba ou. Clarence has been bringing light and a freshly brewed pot of tea to her DBS colleagues for 19 years. So you're a bit like Mum. Yes, I be the mum of them, these staff. She's one of 63 staff in a workplace where women outnumber men by 8 to 1. And like many others at DBS, she considers all her work colleagues to be family. When they don't saw me for 2 hours, 3 hours, they asking me where I am. I like most the people here. I like these people. Soon after 7, Vanessa, the bank's COVID safety officer, arrives to begin watchfully recording everyone's temperatures. There isn't much time to get the bank spick and span before the rest of the team turns up. When the doors open to the public at 8:15, the usual Monday morning rush begins. Rana, the bank's head of credit, is also in a hurry. Morning, mon byen, mersi. She has an important workshop to attend this morning on fisheries, a key sector of the fast-developing blue economy. The bank has a central role, managing the country's Fisheries Development Fund. It's Rana's job to decide which projects are worth backing with a loan, such as, say, financing for a new fishing vessel. It's risky. It's out there. Anything can happen. This is the main source of the cash flow, you know, generating funds. You have to take risk, you know. You have to take risk as a bank. You have to take a risk. You might not have the experience just yet, but you might have a good crew. You have management skills. You're a good businessman. You know how to make money. After 17 years in banking, she relies on gut instinct as much as balance sheets when making lending decisions. Where are we off to now? Care House. Why? We're going for a meeting with SFA. They've done a project based on the industry. Are you sort of seen at these meetings as being friend or foe? Friend or enemy? Friends. Friends, because we are helping each other now. So you're popular when you get in there, are you? Yes, yes, I am. What is it about banking you like? Everything. Getting to help investors. And, you know, when I look at a project, I know I've been part of that, at least the negotiation. I feel proud when I see that, you know, We've worked together to achieve a project, and then it's going to develop the economy, so I feel really good about it. So I give my best. Customer service is my priority. By mid-morning, the bank is buzzing as clients, all business borrowers, come to make repayment deposits. Personal loans are left to commercial banks. When DBS began operating in 1978, its lending was limited to the agriculture, manufacturing and fishing sectors. 44 years on, the bank, which is 65% publicly owned, is supporting efforts to diversify the economy. That means more meetings, and this morning the boardroom is where a meeting with the bank's CEO is taking place. They want us to do, like, more renewable energy project. But here in Seychelles, like, even if we have this as one of the product, we don't get people to apply for loan under this scheme. So I think we need to educate people more to go towards this. The CEO, with 26 years' service at DBS, took the helm 6 months ago in the middle of the COVID pandemic. Oh, it was a very difficult 2 years. Given that the businesses was not performing at the time, we had to evaluate our risk. So that's why we put lending on hold. The economy is picking up now. Now we can start, we will resume lending, but we will, maybe at the beginning, depending on decisions taken by board, we will have maybe to put some cap in each and every sector and not to concentrate only in one particular sector. Cliff Loiseau is a long-standing DBS client, 25 years with the bank, and this morning the poultry farmer has come in to chat with his lending officer. Bonjour. Thank you. Encouraging food production to ensure food security is one of this country's development priorities. Over the years, Cliff's egg production business has steadily grown with the bank's financing as he learned the business and how to profit from poultry. Before, when I first started, I started with around 1,000, and then I grew 2,000, 3,000, 4,000, until 26,000. Could you have done it without the help of the bank? Well, I could, but it could have taken much longer. Now his 15 employees process 700 trays every day. That's more than 20,000 eggs. You need to start something to go, to see how it goes, and then you go to the bank. Some people, they go to the bank right away, and then they fail. They fail the bank, and then they lose their prestige with the bank, everything, and then they finish. You have to study what you want to do. You have to know what you want to do and get to study them, and then you go to the bank. And when you get the loan, you have to make sure 100% you attend to your commitment, okay? You make sure you're on time with your repayment, you make sure you finish the loan you take. That is very important. At lunchtime, Rana is back from her morning workshop. Okay, so Rana, how was that meeting? Wonderful, it went well. It was quite long, wasn't it? Quite involved? Yes, it was throughout the morning up to 12. But you've got the result you wanted, Yes. and everyone's happy. Yes, it was very informative as well. As the cash rolls in, one of the bank's most familiar faces is out on the road. Driver Nelson Sofa is best known as a former Seychelles national football team goalkeeper, earning more than 60 caps for his country. Today, he's delivering bank documents. What do people say to you in the car? Do they ask you about your football? Always, every time. If you know football, you see football for the international, it's a lot of people to bring people together. Team spirit, he thinks, is one reason he's another long-serving and loyal staff member. A third of the bank's employees have worked for DBS for more than a decade. Wow, the staff is very, very, very nice. All same like a family, you see. And the bank have family. What is it about the bank that makes people loyal? Maybe because we have a good incentives for our staff here at DBS. I think the teamwork also may have played a role. Teamwork activities, like social activities, to keep staff working together. Would you say the bank is a bit like a family? For me, yes. Today, some of the staff are involved in a tree planting activity, heading to Sans Souci for some fresh air to support the forestry unit, both with a donation of equipment and, after a long uphill slog, to plant endemic bwadnat saplings in the pouring rain. I don't mind getting wet. It's for a good cause, no? No, it's not a problem. In contact with nature. That's okay. It's a good thing for us. Every time you stay at the bank, and then sometimes this time of things to go outside to socialize, to plant. Getting back down proves a somewhat slippery business, also calling for some team spirit. Back in town, 2:30 may signal the close of normal business in the public banking hall, but behind the scenes, the banking business continues apace. Back office staff have little time to chat. We chat, but when we busy, we busy. And you're dealing with numbers, so I guess chatting, you can make a mistake. Yes. More paperwork's on the way as Nelly Ann, a new client, drops by to see her client officer. Last year, she took a DBS loan to start her own fitness and dance school at ICCS. It was very challenging at first because to get participants to participate in view that the COVID situation was quite high in Seychelles. One, two, three. But through perseverance and DBS helps, we managed to do it. Bonjour. When you approach them, they want to help you. My client officer, she was very helpful because she was like, "Nelly Ann, you didn't bring this, you missed this, you must bring this," yeah. So she was very helpful in this situation. Today, Nelly Ann's fledgling business has 30 children and 40 adults enrolled, and she's already planning expansion. I have more. I just don't know where to put them right now. So basically, till December, I will have about 60 adults. So you're looking to expand? Yeah. Basically, I'm going to knock on DBS door again. Come 4 o'clock, most staff are starting to head home. But tomorrow promises to be yet another busy day at DBS. So they say. In every economy, maybe they need a development bank, because this is why development bank was created, to help develop the economy, like, after a war. As long as the government still wants us to be in existence, we will still be there.